Ya se fascino ya no fanao ni le lang ni ya tunu ya foi le lang ya toa ya fa fe lo ya tuai ya maulunga tato le kalesia i matua ya le foi ya tato fanao ya tato tula i le ta ya tula i le ta ya si tato fa fe lo ya tu ya no fanao au le leo tato kalesia. Praise the Lord, yale ni fia na ifana kuleta yao. Amen. Talo na ofio ma
matua ile nei tai au whamanuia. Lau fio i nei whanau. Ia rena tu ni whanau suatu ia tua le mana malama o lau fio ia tina tua. Pui pui no la tu ola i o au mamtio la tu ola i au lau fio. Fua ile poto ia la tu o whengai la tu maa o ngalo matu tamai. Tu ina whenau fio tale ni whanau. Tana fo no matu tamai po kalame uman whanau ni litaya. Fatau kuina ila o fio manuia. Me umara matu te whaia le tua whaia mo so hiinga. Whamanuia i matua i le litaya. Whamanuia le matu whanau no lo suafa Yesu lo matua. Amen. Yang sapati i litaya.
fanya mo macho. Si fa tanya si ule fa ala tama na saudi mo macho. La beina yo macho bolama. E wilama chema le sabani machati. Ai tu mablaba lo fa lo wale le yo lo e pui ma le ma e chas. Ilo macho fa lo macho. Le asa macho ule tua ya. Na olobi ingala macho te macho ia so macho ia fire for yo ingala tu se me so malia ya macho kamuti macho te ta oi te maso macho ia pale mala oi le ingala fana le tai tu ya te oi lo inga fa ba all the time no chacho mana ya chili ya Yeremia tuliposali kwa leo la afanya chacho su hata wale mulino chacho mana
ile taglama wala fuina maliloto ni ya timu maafa mani hanga itoto ainga tetas engate itoto lo ikalisia tama yabai malima ile mabenga macho chua so la se baenga na saudia matapena ina ile fuwa oine taya tatalo ya chua fa pena na ifalua fa tolo mbia ya teto fa mbia tolo ainga mbia fa nao fa toya ni yasi Fabia tolo ngalwenga si tio la tutulanga letua itolo ngalwenga ile kula peo la tomata ifamaoni la oile tolo la tote Fabia fo tolo na ya tunuko macho no fuma mwa Fabia fo ila fana le taya tumoya tolo ni ina Yesu ifama la amen amen on Sunday be able to family. Sunday family will put it to what to watch out for your home later. But to my time of Tuesday, fine. You'll find out one more when you're touching my Yakobo tolu fai uto sifuru mali tolu. Oai ia so o tolu o poto ma ua maana malama e faari mai ia e ia ili amia lelei o ana lava maluenga. Ili hanga malu o iele poto. O te fia whama ma whaina le upu
Whānau, e whape whiona e sa ili a maua poto. Mātua, o le ase a wala e te whaia e maua i poto. E lua lani waenga ua o tu uina i ele upule nei o le poto. Mua, o le poto le nei lalangi. Le poto lea tātou te oai i le aonga, i a o ta uina tātou mawhau i mea o le lalangi ma le tino nei. Le poto foi lea e muta, e uma loa lo i loa e mea sa e awa o ina, o na uma lea. O le poto foi lea ua telena nei loa i e tātou whanau o tātou mātua. Lona lua, o le poto mai lea tua, o le poto whale angana. O le poto lea e tele mana o mia se whale a ona, ai mana o mia lo sa ili i angana pa ia. Na te whaatumuina tātou te iloa a tini ai lona pinangalo, ma mea lilo le malo o le atua, ma lana wha o le tanga. Na te sa ili le na poni, sa ili le te talo, sa ili le sue o whaitau ana whia ma pa ia. A whai ai atoi ata i tātou le poto lea, o lona winga, ua atoa le poto mea uma tātou te whaia. O le ale leo whai uma, o le awhia ma manu i o na tau lunga. A ua whai mai Solomona le atali o tāwita, i le whata oto i lua whai upe se fulu. A o le poto i lua loto, ma ua maania ia te oi ata mai. E whawhia o le mawhauwhau ia te oi, e leo ia te oi le whaauta. Mātua mo whanau, e tā ua le poto i o tātou o langa. A wā a whai tātou te pupoto, e le leo tātou mawhauwhau, e atangi a whaelo tātou poto i a tātou malu i whai. O lātou awa o langa, a ia sili o na malamangi e le poto i la tātou a mio. E peo le anga malu, alofa, o no sai, o toma walalo, ma le fili e mu. Whanau, o le whaalomo. Tasi lea a wale te poto a tili ai, mai lawa le upo le poto, i whaalomo mai le samata poto, i tupua i peo na poto. O le a whaelo tātou vai tonu wawa oma, e atoa lo tātou wawa oina, pe a whai tātou te pupote le upu ma le pinangalo le atua. Ia whamanuia le atua ia te oto mātua, manuia le se sau tamaiti, ai o ule le alofa o le atua soifua. Tātou whai la ua na lua, o me tui parasauri atu ese. Tātou te tala, le tō te mai, ua tō lai loa whiwhine le nei tai au. E ngā oipa, le a whiona pa ia tō mā, e whatasi mea te mato le whanau tō mā. E wha ula use, se alofi o vai tō mā, wha ule whanau, longo i la whanau tō mā, e mō o e luni o Yesu. Amen. Talo whātu soafa mamalo Yesu ki riso ni tai au fo, malo soifo manue manani mama, soifo manuia, ili alofuna leilo tātou tapa au sili magi umawhai e una, tai no e tu soifo maso ola vai vai, e whiwhia lawa le angana ni tai au ono le asa mawhai e ua, e tātou te oli ma whiwhia ai, le asa whai patino i mato le whanau, Patalo whatu sunga whawhenenga mani whaletua, sunga ia awa o mani whaletua, Fatalo whatu fo ina i tina, mata mama tatua tata i galesi pa ia, ali tata i galesi pa ia o awhia putu mai ni taia. This is the day the Lord has made, we will
We all rejoice and be glad of it. Amen. Ale tato tisi whai tau, ale a noa mai I le salama I lua tolu. Mata upe wha se whanata le ono. Salama I lua tolu, mata upe wha whai upe ono. Whai, se whanata le ono. Ale a whai tau ni. E wei lava na o sa vali ma le ata le ati. O te lefi whilawa sumea lea. A wā o e tata whāta si maa, laula au ma loto toi whanawhana whana I na ia. E te laula mai mea lau ai maa o numa I te maita. Ua e whaoina lo o swā, ua tamasa sola wip. E moni mai e te auna le mana lofa somala ola. O te no fo e whale o lea se lau. Even though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil, for you are with me, your rod, your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Your goodness, your love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Amen. I chose this verse because I want to talk about our walk with God. This verse teaches us that in order for us to do anything, we need God's protection. But first, we must have faith in Him. But first, what is faith to you? Because to me, faith is trusting Him completely, even when we can't see or understand anything. Faith is relying on God's guidance and promises, knowing that He is always with us and He has a plan for our lives. It's just like when we trust our parents to lead us through both the good and difficult times, knowing that He is always with us. Amen. I want to talk about the importance of God's guidance in our lives. Without His direction, we can't do anything on our own. God sees what we can't see and knows what is best for us. Without His guidance, we're like a ship without a compass, lost and unsure where to go. But when we put our trust in Him, He will light our path and help us make decisions that lead to peace, purpose, and achievements. So all you have to do is put your trust in God, for He cares for you and me. So youth, whatever you are going through, just know that God is, whatever you're going through, give it all to God, for He cares for you. Our generation nowadays thinks that we can take our own trials and tribulation, but no, God will let us face more than we can handle, and He will uplift us when we go through challenges. Whatever you are facing, God is always here for you and me. All you have to do is pray, talk to God, ask God, talk to God about your fears, your struggles, whatever you're going through. Ask Him for strength and He will answer your prayers, and He's always there for you. Lastly, knowledge. Knowledge is not something we should brag about. It teaches us to respect and obey our parents. Knowledge o le se botu mita mitai e i lo maava mita oema le tua. Na o whiwhiria le nei whai pono o te mana o tana no e wina I lo tatou savana no mai le tua. O le nei whai upu e a o mai iai tatou ina I mawhai o na tatou whai a se lea. E mana mea le puipuina, a lea tua ai mua lava e tatau o tātou taritoni ia te ia. Ai o le whesiri, o le ale ping o le whatuatua. Awa o le whatuatua, o le whaalano lango I le taitainga ma wholawholanga le tua. E pe o le wholawholanga o lo tātou mātua, e taitai tātou I taimi le nei ma taimi whaimata. Mai lo
oa le tātou sānga le mu I lalo o lona whaiwhainga. Āmene. O te whia tala moa I le winga o le I le winga I le tāua le teta I ngā lea tua I no tātou o lana. E au noa maona whaatonga E lea mawhai o na tātou whaiasenia na o tātou lava. E mawhai e lea tua o na wa'ai nea E te lea mawhai o na wa'ai ai. Mana te sila while mea sini moi tātou. Whanau, wale ale whawhita o li ngai whengai maoi Ia tu atu uma mea umai lea tua. Ia manuia o tonu mātua ai ola me soifua Amen. So pati mo Yesu. Whaftai lea tua. Whamai na whamai. O le opu fo ia lea tua. E le aise tasi na te whamasini. O le nganga lea tua na te whamanino whanatele o tō whinangana. Upu pe o na lau maina e whanau lea tai au. Whaftai whanau. Whaftai siri lea tua. Ono e whaamaria. E tō wari matatu whanau. O le inga lawa e fo i lea tua. Lava tu whanau, ia te mino tātou Krispisema, na lato mo moe mai. Le sapu moe.
Yes,
Sofaman Malu Yesu Kirisun Meta Apau Batal Basu Yesu Sonda Papiananya Manifalatua Batal Basu Nanta Mama China Matsua Papeli Kalisia Belina Liatua Papitali Liatua William Manuelini Asoli Paputom Masoli Panau Papitai Molana Bubuina Yuti Mao Malia Filia Awan Mao Pengai Mao Onga Papitai Molo Lord Oto Talo Sana Matsalo Awalo Pengai Mao Onga Yalo Panye Liatua Yopui Mao Yalo Lo Mao Ya Pengai Mao Onga Papitai Liatua Ilau Songa Mani Palitua Awala Oto Talo Papitai Omatua Mafatuana Manisari Yasu Uma Pamanuele Tula Song Manipalitua Pape Otom Matua Ayola Ole Falitua Tulu Matsayo lima fai upu lima. Amu ia angam manu awa fai lato tofi nenu u.
Amen.
Mato Tinapo, Sauni. Ia se fai mo ia tau to se fana e luani items o Sauni se mato haina e fai mo tua. Salamu mua fai upu mua malelua amuia le tanata ele savali ile filifilinga e amia leanga ele tufoi oia le ala oe anasala ele no foi ile no foa oe ta emu aina na oia ile tula fono aleli e mafa foi oia ile na tula fono ile a toma lepo suafa Yesu amen. Querer mua fai tua me fai le tua e non vale la le amattan tua fai Yesu amen. Lete mua fai upu mua le fai le tua le fai le ni anatanga tua fai le tua amen. Tangi Yesu alo foi atele. Ia la Sauni asule ai tema mo tina fana.
Awan na
Thank
strong and so mighty, there's nothing my God cannot do.
ia toi amela ia se tu langa patapati. Masa ko fie ko kalami antema fanau ile yaso dia le tua le hinga langa ia o le hinga fo ile tua patai ala tetasi matua patai fanau atino ina pese na taloto ia le tua familia le tua fanau ia patai fanau sa fa mai le yaso patai ana tal patai ya keri atilea o Jay, sa faitawina le fio pa ia le tua. Aftai foi ia ia sa molino tatu mona. Ia fatasi ai tufi me la mai no le tua. Aftai tele la ia te tofa na sa fa mai le ia so. Ia fa ia tele le tua ia te to. Wa foi mo mitinga ole mona. Ia familia le tua ia te to tala la baia matua ia ali to fia le tua e tala loa mafasoa ile leo le tua sa ia na fio ia le tua fa tai foi matua ila to fiswa soani sa to fiswa soani ia wa wino taloto le ngate leo to finga pe to na to fa tai foi to la Marina fai sa familia le tua ia te ia le tula ia pala watu fana uma lapa tatu ke kalesia ia o mai o nei la ai fa mole tatu se pese ia le fa ula le tatu fa a mai a fa te na to mole te ma wena ai bino tatu sa le yasi pana mai lo to mole le fa ula to mai
Mese lama o tō mātua. I ele atua me asa o aftai me atua. I la tō talo maua i ni whanau e. Whamanianga le atua ala e. Whamaino lātou soifu e tono na wenga le li. Amata mai lama e ko kalame a inga. Whanau whina whamaina. Angona lama le whiwhia loto. Aftai matua e tō ngā wenga. E alfo i ao ino whanau e ngana. Tono mea tunu. I e whanutā lama. Ai talo lama i e sosoani pita mai tini ngā sākua. O a se whanu no anona sunga i ao ngā te korosani whatu isi. O ka moa o ame haka whamau i a richi. Amen. Ia ni iene tua matamo fie anu whanau whaftai. Ma nei a hokalanga nei aso ta mai tiso so mai tonu. Ia wala watu ma whanau tatu kani sia whanau ro mai au. Ia wala whaise tau whanau ia mo whanau ni nei tai au. Ni ia oero mātou ta mā. Ko whae wina foi prokalame na ako i ai whanau ni nei tai au ni lātou waso. Whawhai o mātou tantonu ni atua i o wangane le. Ona o mai na uma mo prokalame uma na whaatino ni whanau mai ai ni anatanga se o mai o tenu i le o whae wina. Whawhai lau whaunga o le poto, o le loa. Tala ai ni atua i upu mai la o fio. Ai le ngata whilea o le tau o whai na mana sa mua wa o na i lato. Whawhai tele no mātou ta mā. Ai mātou te mana au la o fio le nei tai au le mātou ta mai. Au ni ma vai o le uia. Sausawina nei whanau ni toto i e si te risi. Nā tāpereina hui nātou e amata o onga. I tāna i mautia no nātou ola i le ufafo me le ufani. Ia vene i whanau ni whamanianga ki tono na wikani sia, ki tono matanga nuenga, ai le ngata fo i leo ki tono a inga o mātou tamai. Ki tāna na o fio no mātou tamatu, ina ti tā lene i le whanau i ola, au nātou i ati oe, whamaina no nātou so i fua mano nātou ola i tau tua la o fio, mano nātou ta tonu ne tua e manuia i ati oe. Awana i tu lafo i ana o whanau o la wikani sia. Ia vea foi nei whanau te tupu mai gaini au auna nātou te tana ia rofi a ngano. Tāno na o whiuta mawhatu mawina na o whaunga o au ngā rofa i luma o whanau nei. Mātou te tāno foi nei tai au. Mātou te tupu nātou nei whanau o atu mare manuia no mātou tamai. Whamuia nātou mātua o wa wina i nātou, tausia i nātou, whamuia lo kani sia, whamuia foi no fio te maitai a se no foi tua, le nei tai au a tono lea tau sanga o la mātou ma ai lea tua, whaumaina fui ui e tono lea o masa. Whamuia e whai a o masa, sa rātou whaia nei ngā nuenga lea tua lea o ino whanau mai a matawa le nei tau sanga, se iau o mai le whai ungo le nei tau sanga. Whamuia fui la o fio no mātou tamai mātou uma o nei kāne sia. Mia lātou ainga, ia mō pē lātou tamau ainga le ngā te tino, siri le ngāna ia una i ati oe. Pamuia mai le nei tai au no mātou tamau, no musua whai Yesu no mātou ali. Taini whono na mātou tūua mta ape no mātou tua. Whawhai na upu na whangai na ai o mātou ngāma no mātou tamai. Whai whangai no whanau no mori mai a rofi na ngāma. Mātou sau no mātou tua mta ape mautia no mātou soifua. Ai mai se o mātou wola i o hao o mātou tamai. Mātou tau mua o mātou ainga. I le manuia ma le while mau, while mu mai a te oe. Ona o suafa i Yesu o mātou li mōle no wala awa tuai. Amen. Tasi kua tonu. God be the glory. Forever and ever. Amen. Whamanuia fui na tua i a tua while ia. Ta pule i a ngāta while o nisi koi masia na whatanga nita ia. O ia na tua ia se sila. Ia ra mai kumai wana asa. Se koi wasa wasa wasa. Ia mo mai kone kua lata. O mātua ia. Ia. Mai ia. Mai wana masaka mo.
tawai